Foel ger Llangadfan yw lleoliad y gystadleuaeth, sef rownd o bencampwriaeth genedlaethol Treialon Novogar. Reit jyst i'ch atgoffa chi o'r rheolau, nod y gamp yw i glirio'r secsiwn heb gyffwrdd ar llawr. Os ych chi'n rhoi trod lawr, ych chi'n cael pwynt o gosb, i fyny at eich chafswm o 3 phwynt. Os ych chi'n rhoi 2 drod lawr, oedi rhy hir, mynd am nôl neu cwmpo, ych chi'n cael cosb o 5 pwynt. Ac un sy'n cystadlu yw Rhaglen Evans. Wel, mae ni mei, mae'r Treialon ar fi'n cychwyn. Mae ti'n barod? Ynddo, dwi'n edrych mlaen wan at y diwrnod. Y glew, dechrau pick up y glew, so sy'n nice o'n jyst yn aros ffwrdd am cwpl o oriau arall. Ond fformat go wahanol mae heddi? Yndi, o rhywbeth ddim yn neud aml iawn. Mae'n 40 section gwahanol mae heddiw. Fel arfer, dyn ni'n neud 10 section, 4 gwaith, ond mae'n neis cael neud 40 section gwahanol. Ond dim ond un cyfle wyt ti'n cael wedyn ar pob prawf? Ie, so mae'n bwysig, keep the feet up, bydd o'n challenge gylew. A dros dipyn o bellter wedyn? Yndi, dyn ni'n cael quick look ar y map, so fe rai ni riffiwlio cwbl o weithiau. Yn le de? Sim garejis lan y fen y mynydd? Ne, guys, rei lwcus really. Mae cwbl o boys yn mynd rownd efo faniau. Allwn ni roed y caniau iddyn nhw. Wel, pob lwc i ti. Oce, diolch. Felly bant ar reidwyr i ddechrau'r gystadleuaeth ac i cael cip ar yr her agoriadol. Wel, mae ni, Howard, y prawf cyntaf neu'r sections maen nhw'n galw nhw, ynddo fe? Ie. Sut mae'n edrych i ti? Wel, mae yna troi'r eitha wych i do fewn i'r section yn gyntaf. Wedyn mae yna dŵr dofn, dyn nhw'n gallu weld y gwylod. Garreg slick syth ar ôl do fewn i'r afon. Wyt ti eisiau hitio'r grigiau yma yn syth ar ei mlaen, 90 degrees at y grigiau, neu siw bod chi'n mynd colli'r olwyn cefn. Mae wedyn garreg fawr fan'na llithrig, ond mae yna kickers yn gwylod i cicio ffrant y beic fyny. So ddech chi eisiau neidio fyny fan'na, really. Ond section eitha anodd i cychwyn, i ddweud y gwir. Gawn ni weld sy'n eitha boes na fe? O, mae yna rai yn y dŵr, dwi'n meddwl. Ac i ddechrau, hen ffrind i ralio a mwy yn cystadlu yn nosbarth y Clubmans. Mae fo Colin Hughes wan. Cadw o'n syth wan, Col. Watcha Colin wedi seithi yn fyny wan at y grig yma. Hitio'r cic yna, a we. Siwladi? O, reit da. Dwi'n mynd i ddweud dim mwy, de. Hwna oedd yr un cynta. A oedd hi'n glir? Oi, glir oedd. Da iawn. Pob lwc i ti. Meilir sy'n nesa. Mae'n sy'n dod wan, ie. Neu siw bod o'n y ger cywir wan i do fewn i'r dŵr na. Blip ar y throttle i codi fyny. Mae'n garreg fawr fan andoes. Eitha dofn yn y dŵr, mae fewn yn y dŵr wan. O, hop nice. I gael o'n syth, fyny yn syth, ti'n weld. O, lyflu mai. Cadw'r balans i fyny wan. Kicker bech fan'na, a fyny ar y garreg na. O, lyflu. Oedd hwnna'n berffeth? O, berffeth yn doi, chwarae teg. Siath i mei? O, neis cael section gyda'r lofod. Yn glir hefyd? Ie, ideal. Cadw nhw gynnu peth, ynddi? Pob lwc i ti. Nesa i fynd 373 David Richards yn awyddus i gael y prawf cyntaf allan o'r ffordd. Mae'n nerfus, ydi. Wel, dweud. Neidio fyny fan'na'n lyflu. Dath e fennau oedd yn glir? Ie, oedd o'n glir, dwi'n meddwl. Coes yn dod off just am y cael y balans, yn dod. Mae'r cyfan am y cydbwysedd ma'n, dwi'n Wel, yndi. Ac os ti'n mynd ar un goes yn cael y balans, mae'n gret. Esboniau fi'n dehaw, beth yw'r lliwau mae i gyd os mae'n gweithio? Mae'n cychwyn fan'na rhwng o ddau bod fan'na, a mae'n diwedd y section yn top. A mae'n cwrs rhwng y pegiau yma. Ond mae glas ar y chwith a coch ar y dde. Ie, na fo. Ond mae'n melyn fyny fan'na sy'n hawsach. So mae'r clybman yn mynd ar y melyn, a mae'r boes eraill yn mynd ar y coch a glas. A os maen nhw'n mynd tu allan i'r pegiau yna, 5 pwynt. Ac os dyn nhw'n colli'r gêt, do fewn, na'i mynd allan, 5 marc. Wel, mae'n ni haw, yr ail secsiwn. Ie, maen nhw'n dechrau yn yr afon fan hyn, allan fan'na, bosib i slipio'r ymyd na, nôl fewn i'r afon, dros i'r banc arall, a wedyn mae yna lle eitha serth i dod allan o'r afon wrth y paip na, a wedyn mae yna garreg fawr i mynd fyny, a wedyn pisyn serth fan'na i dod allan. Section eitha anodd hwn. Dyma Rhaglen Evans unwaith eto. Ein camera ni ar ei ben. I fewn i'r afon yn canolbwyntio. Yn glir hyd yn hyn. Hwn di'r lle anodd wan. Lawr, heibio'r paip na, lawr i'r afon, mae eitha dofn, a mae yna step mawr i dod nôl fyny. Ac allan, y rhyw serth ma. Ar ei ochr. Come on, mai. Hali wyneb, o, un bach fan'na. A lwcus, mei. Hwna lot mwy anodd yn doedd? Oedd, jyst lybech rhywbeth wedi dal te allan fan'na. Ie, un, sili fan'na, do. Ha? Ie, na fo. Sio peidio wneud hwnna wan, does? Gweld y garden, di? Cadw nhw fyny.
Yn cystal yr un gynta? Ne, ddim quite, ddim quite. Blas road on. Felly dyma David Richards ar yr un prawf, ond gyda thechneg gwahanol I meilir. Fel arfer, mae David Richards yn lot mwy agresif na meilir. Mwy ar y throtl. Mwy ar y throtl. A dim yn poeni a mynd fyny rhyw serth yma o gwbl. A wneith o clirio hwn, siŵr. Mynd yn sawn. David yn cael triffwynt yn ei erbyn yn fyna, ond rhaid anghofio am hwnna am lan at y prawf nesaf. Yn dilyn y gystadleuaeth, ond yn rhy fanc I gystadlu yn y bencampwriaeth, Iwan Roberts. Mae dy mab yn neud yn dda iawn ar y trials man, dydi? Yndi, mae wedi cael llwyddiant reit da yn y 2 mlynedd dwytha. Oedd o'n bencampwr Prydain yn y dosbarth C 2 mlynedd yn ôl. A mae wedi gorffan yn bedwerydd yn y dosbarth B leni Iwan. Ac o'n i'n weld Iw bach yn dod tu ôl I Tom wan. Wel, mae Iwan yn cael reidio fel official, a wedyn dwi'n mynd â fo ar y ffyrdd mawr. Ia. A wedyn ar y tir preifat ma, mae o'n cael reidio wrth gwrs, ond... Naid crwn mawr I wneud hwn yn syth, so mae'n colli'n byd, yli. Yndi, na fo, clypman... Mae yna stael efo'n does y fyd. O, tynerol I dad mae o how. Dyn wedi watcha Tom Sager yn dod fyny'r section 2 yma wan. Ddim yn neud fan hyn, Iwan. O, mae Tom yn symud. Ydych chi'n gweld fel mae Ben Aglinia fo'n plygu, a wedyn mae o'n dwblu trafol y suspension, achos mae'r beic ag yr eidar yn gweithio fe'i gilydd. Mae'r four-stroke, mae o'n forgiving iawn, cos mae'n ddigon smooth, ond y broblem ydi fo hein, os ywch chi mewn I drwbl, diolch yn dod allan o drwbl mor hawdd ar two-stroke. Mae'n glen at fan hyn, di, ond mae'n anodd yn dod allan o'r afon man, di. Yndi, mae hwnna reit tricky, ond mae Tom ei hun wedi bod yn bencampwr yn y 4 dosbarth. O, mae'n lan fanna. Yndi, A pwy sy'n fan hyn yn marcio'r cardau wan? O, mae o'i 9 ydi hon. Well done, Tom. Nice clean ride. Tom Sager unwaith eto fan hyn yn neud I hwn edrych yn hawdd. Ac yn chwerthin wrth iddo hopian trwy'r prawf. Ond nid pawb sydd â sgiliau Tom. Ti'n cerdded y cwrs mae, Cols, mae'n edrych. Gyfer I ddrwg I fyny rwan. Dwi wedi dropio 6 y farciau rwan. Blair I ddeud gwir. Dylse fo I ar Diamond, dyna fo. Beth yw'r llinell I ti fan hyn, de? O, dwi'n mynd trwy'r coch a glas. Iawn. Nes da ni'n gweld y 2 farc felyn. Wedyn da ni'n symud drosodd wedyn a mynd trwy'r melyn. A wedyn yn ôl i'r coch a glas. I'r diwedd. Da iawn, mae'n bwblygu ti. O, mae wedi gwmpo fanna. Un marc. Mae'n eisiau sgil I wneud y sport yma. Wahanol falle I gyrru car rali, le ti'n gallu prynu car... Prynu car Marcus Grwm ag ennill rali. Gallet. Ond wyt ti'n gallu prynu baic Drygi Lampkin ennill fan hyn. No way, boy. Daz Williams yw hwn. Daz yn mynd am fwy o gyflymdra wrth iddo mosod ar cwrs. Ond fe hefyd yn methu. Mae eitha slo fan hyn wan. Eisiau bod yn esmwydd ar y throtl wan. Ddim rhy billt. Ia. Just tam bach o throtl fanna a cadw'r momentum I fynd. Byna garig mawr fan i'n mynd drosodd. Watcha wan. O, chwarae teg iddo fe. O, ti'n mo be? Nath y trod dde lawr. A gaeth o un fan aten do. Ond mae'n slick fan andi. Ynddi. Wel, mae'n amlwg bod e'n slick. Mae'n leap stacks. Maen nhw mewn afon. Ie, dŵr yn yr afon a'r cerrig yn slick. Ond nôl at y frwydr rhwng Meilir a David. Meilir yn gynta. Ac yn clirio'r prawf. David Richards I ar y blaen ar hyn o bryd. Lot mwy esmwydd na Meilir yn dydi. Ynddi. Mae drad yn aros ar y pegs. O, lyflu. O, siadas di, fi gynnar yn dod. Sori ddau. Mlaen ar ddau at y profion nesa, a sdim amser I hongian o gwmpas, rhaid cwblhau y 20 prawf o fewn 6 awr a hanner. Bant o'r afon ac at lethre serth ar gyfer canol dydd. Ond nôl at yr afon I orffen. Ac I brawf lle mae carreg a hanner yn rhwystro'r reidwyr. Wel, mei, ti'n agos a'i dy diwedd, sut ti'n teimlo? O, dechrau blino wan. Waith caled. Lot o geiriau gwmpas le, ond ni'n joio. Beth yw'r techneg dros y lwmpyn hyn, de? Dwi'n siŵr iawn, a ti ofyn I Tom, na fydd mwy o bwysig. Dilyn fo, gwn I weld. Tom drosodd yn hawdd, ond siwt wneud David ar y gasgas newydd. Pwy sy'n curo, gwed? Meilir sy'n dweud ar y funud. Dwi wedi cael ambell I mistake a wedyn
Mae o chydig bech o flaen, swn i'n meddwl. Ti allu beio'r beic newydd? Ne, do, dim byd ar beic. Rider, ti'n cael llun y broblem. Felly y 5 prawf ola i fyny cwm digoed. Erbyn hyn, egni yn isel a phob cyhyr yn gwynegu. Wel, mae'n ni de Howard, y prawf ola. Tom Segar fi'n cychwyn, mae'n anodd. Mae hwnna'n anodd, yndi. Mae'n serth, mae'na boulders mawr yn does, a mae'na troiad o'r ochr fyny fan hyn, a rhyw serth i mynd fyny allan o'r section. A mae lot yn cael traffath wan lle mae o. Mae di wneud o'n lan eto. Ar y teg gyda fo. Meilir fan hyn ar fi'n cwpla. Wel, Mai, ti wedi cael diwrnod anodd. Faint ti wedi colli? O, rhyw 34 ma. Dech chi'n meddwl ti wedi ennill heddiw? Ne, ddim gwaith. Mae yna boys efo sgil ma'n does? O, mae rhai o'r top boys y world ma heddiw, so mae jyst yn danos ffordd mae'r boys mae'n gallu reidio. Reidwyr gorau'r byd, Dieglei, a dyma un ohonyn nhw, y Cymro, Tom Segar, yn cwpla'r diwrnod yn y trydydd safle. Sam Haslam yw hwn, ail anhygol iddo fe. Ac enillydd Treialon Powys 2010 yw Ros Danby. Yn anhygol trwy gydol y diwrnod cyfan ar 40 prawf, fe gasglodd e ond 1 pwynt am roi ei drod lawr unwaith. Wel na fe, diwrnod ffantastig. Mae'n anhygol be mae'r boes ma allu wneud o'r gefn beic. O, mae'n lot o sgil yn does. So ti'n gwybod, un diwrnod, lle ti a fi, ti'n meddwl? Ti a fi? Un diwrnod.